Hello, hello. Hello. Hello, hello. Mipi ho, nabonchauvin jingkah pha. Jingkah pha. Pakai aphai. Phat jouse. Phat jousen. Pakai apha. Koma che chibai bol kit ute, nang nahung jin nom chom e, nang nahung jin nom chom e. Nang nahung jin nom chom e. Pathen vahchoila, vangeipi diuvin, van navai ahom kit tai. Mipi ho ading nom chan ding khom u hite. Hello. Hello. Hello, hello, hello. Hello, hello. Check, check, check. Eden kot kha ahong kit tai. Lut in Zion kho avah tai. Ka un, ka un lhan ta bu kelngoi nou ahung tai. Huhhing dingin ahung tai. Jan le ngaitah chun leiset hi angui jinge. Eden a lhute athou tai. Amen. Hoiham sun ahsi atiu chu. Ka un, ka un lhan dam pu kelngoi nou ahung tai. Lemon, hallelujah, amen, hallelujah. Huhhing dingin ahung tai. Leng jouse leng le Zion a vaihompa chu. Mihemten sumil thei lou ding. Alungsetna akidang e. Amen. Ka un, ka un lhan dam pu kelngoi nou ahung tai. Lemon, hallelujah, amen, hallelujah. Huhhing dingin ahung tai. Alem la sauvin van mithengte jouse chu. Tuisoh gil le leiset jong hi. Zion lo hen, hallelujah. Ka un, ka un lhan dam pu kelngoi nou ahung tai. Lemon, hallelujah, amen, hallelujah. Huhhing dingin ahung tai. Phat hi akim jingin leinopna amang ji. Phat hi akim jingin leinopna amang ji. Leiset na kipana akim thei poi. Pakai hung lengin o, ni loupi lhun sah in. Genthei chaten leiset kimna adalha to. O, Eden thah nom a chun neipui jin la. Lunghel a kenpi sa ho toh kilen khom le. Ka kipanau kimin vahchoi tavinge. Leiset hi ngai tapouvinge na gam a chu. Na dinga thohten chu gam chu akineppi. Lei kipana adiuva pah thei lou. Zion mipi ho le lungsetna lelpel chu. Ni loupi hung kilang ding chu ave jing pon. O, Eden thah nom a chun neipui jin la. Lunghel a kenpi sa ho toh kilen khom le. Ka kipanau kimin vahchoi tavinge. Leiset hi ngai tapouvinge na gam a chu. Leilung don lungset hesohna jouse noiya. Tahsan hon kipa la sa jing ui. Amen. Adiuvin khovah hen Salem thah nom a chun. Na puikhomna ding mi ngaiyin agaldot ui. O, Eden thah nom a chun neipui jin la. Lunghel a kenpi sa ho toh kilen khom le. Ka kipanau kimin vahchoi tavinge. Hallelujah. Amen. Chung van gam a ka in gotsa um. Mipi ho ibonchauvin dingkhom tauvin. Ana ngaito din kaiche ta. Lhatdamna gam nom a chun. Lhatdamsa lungset te toh. Loikhom a vahchoi la sa jing dingin. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Gimgenthei um talou. Chumun a chun khatvei ichen ding. Kei dingin lhatdampu hung thi ta. Ka lhagao huhdohna ding jeh in. Setdimna leiset ahin. Setna kon a peldoh ding. Van gam nom hoitah a cheng jing dingin. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Gimgenthei um talou. Chumun a chun khatvei ichen ding. Phat tampi che jing ding o Pakai. Keima nei vop jing e ti kahe. Mang louhel in Pakai jin. Ichen khomna diu lim a. Vetnom vetda umlou chamna lengpa. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Gimgenthei um talou. Chumun a chun khatvei ichen ding. Chung gam nom sana khopi a chun. Kilon hesoh genthei um talou. Kipana la sa jing ding. Chol le nan veisotna ding. Nunnom jing ding chung gam in nom a chun. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Gimgenthei um talou. Chumun a chun khatvei ichen ding. Chung van gam a ka in gotsa u. Ana ngaito din Pakai che ta. Lhatdamna gam nom a chun. Chenkhomna diu lima, vetnom vetna umlou chamna lengpa. Pumachon um ngailou. Kipana gam a chun. Gimgenthei um talou. Chumun a chun khatvei ichen ding. Chunggam nom sana khopi a chun. Amen. Lilon hesoh genthei um talou. Kipana la sa jing ding ahi. Chol le nan peisoh ta ding. Nunnom jing ding chunggam in nom a chun. Pumachon um ngailou. Kipana gam a chun. Gimgenthei um talou. Chumun a chun khatvei ichen ding. Kei dingin lhatdampu hung hita. Ka lhagao huhdohna ding jeh in. Sehthipna leiset ahi. Setna kona peldoh ding. Vangam nom hoitah a cheng jing dingin. Pumachon um ngailou. Kipana gam a chun. Gimgenthei um talou. Chumun a chun khatvei ichen ding. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Pakai aphai. Phat hoi eipeh kit uvin, tuni jong hitia imu kha lou u. Pathen in damna eipeh uva, jingthou thei a eikoi uva. Lhagao mei ti kou dinga eingansena te ho, sunjom kit thei dinga, aphat amun tah te ho, tahsa lhagao damna eipeh jal uvin, amasa penpen in Pa Pathen thangvahna eipeh uve. Bible chang khat in sim doh inge. Pathen Lhagao Theng thuphon in ana peh u. Atahsan lou ho kahoupina tia ana peh Bible chang khat in sim doh inge. Amos bung 3 chang 7na chu in sim inge. Dihtah mongin Pakai Pathen in alhacha themgao ho henga phongdoh masa louvin, imacha thil aguh in abol kha hih hel e. Athu theng isimna uva Pathen in ibonchauva dingin phatthei boh peh tauhen. Tuni ikimanchahna ding u program simlhahna nei inge. Tunia taona eilamkaipi ding u hi Evangelist Thenmang hung hintin, Pathen vahchoi la eisahpi ding u hi Nu Chinlam, District Headquarter, Pa Mimin, Nungah Hatboi. Amaho kona Pathen vahchoi la nangailhah diu hintin, aban le kipa thu sei ding Pa Thangjalet, chuchu tunia itaokhomna ding uva, ikimanchahna ding u program achom lama kahin simlhah hintin, tuin taona ana nei utin Pathen in tuni chan geiya Lhagao Meitei ho tikou jing thei a eikoi jal uvin Pathen koma kipa thu seina nei utin, chukit le Pathen Lhagao vin jong aphat aphat na hin vil uva kum 3 ahung val tan, eiho ngaichat phat phat dungjuiya Pathen eihin vil uvin, ama kiu hilouvin, avantil Gabriel jong hin solpi jiuvin, cherub jong hin solpi jiuvin, hiche hin Pathen koma kipa thu sei utin, aban le malama jong Pathen in amaten o a hung vil kitna ding jong taona ana nei kit ute. Anina hin Pathen lhacha teni jong tunin taona ana kom uhitin, amani jong mihem ahi hon nalaijin, lhasam thei, tahsa jong hatlou thei ahi hon jeh chun Pathen koma taona ana kom uhite. Ahi tulai hi amani jong asei jingin, atamjo hi imu ji hon lou ahi na, hijeh chun Pathen in hatna ape hon a, nam sunga pohgih ho jouse jong hi amani chunga tamjo kingam ji ahin. Sun jong umlou, jan jong umlou tia hi aphat aphat na hi phone call hung hung jing ahin, chu hi hesoh kei ahin, chu jouse hi Pathen in thoh jou theina anei thei hon a ding Pathen koma tuni hin lhacha teni dingin atumbeh in lunggil tah in taona ana neipi kit uhite. Chukit le tuni program ti ho jong lolhing tah a Pathen in eimapui uva ichai theina ding u toh ichengse hin taona ana nei utin, taochaina hi keiman hin nei tange, tuni bonchauvin ana tao taute. Hallelujah, hallelujah, kakipah uve Hepa, nacha neingailut nau, neilungset nau simsem lou, nachate chunga nangma neichan jal uva na angsunga kipa thu kaseina te hou hih in. Hepa, nalhachate jong nangma nadinpi jing ding ngaichat na angsunga kathumna kataona te hou hih in, malama nangman ka program te ho jong lolhing tah a nangman neicheisah diu ngaichat a kathumkhomna kataokhomna te ho jouse lungset a eisanpeh uvin ti hetna chu kathisan mantam tah a eilhatdoh Nazareth Jesu namin a kahung taokhom uve. Amen. Tun program abana chalu hitin, Pathen vahchoi la sa ding ina kou masang uvin, introduction khat in nei inge kati, mi khat hin dindoh sah inge kating. Nu Kikim le insung mite, amaho hi Delhi a kona hung hin, tuni hi lai taona muna amasapen a hung hi jeh chun, nadindoh sah utin, mipi hon jong imu lum soh kei diu hi jeh chun Nu Kikim le insung mite chu khatvei hin dindoh peh lou chun phante. Delhi a kona hung Nu Kikim le insung mite, mipi hon khut be peh ute. Kipa ume, tou tauvin. Tuin Pathen vahchoi la sa dingin, Nu Chinlam District Headquarter, ama Pathen vahchoi la hung sa masapen intin, aman hin sah jou jou le kipa thu sei ding, Pa Thangzalet, aman phat hin la intin, aman phat hin la jou jou kit le Pathen vahchoi la sa jom dingin, Pa Mimin, nei kigotpi ding kahin hetsah e, tun amaho phat nape taute. Hallelujah. Nikho pha, damna mantam eipeu Pathen thangvah in um hen lang. Pathen vahchoi la, tulai gamsung boina mu toh, kalungthim a chuti lang jing. Ichennau vannoi lunggimnan lunggim ta. Ti la chu Pathen vahchoina la ana sa khom ute. Ichennau vannoi lunggimnan lunggim ta. Kipana ogin ja ding athom deu deu. Ihinkho jong ima lou ahidan lang deu deu. Hinlah mihem ten hethem deh lou. Thil umdan kidang ta. Chuche Pathen thuphon, Pathen langa thuphon adih e, ti chu, ti tai, ti chu nangho koma kasei doh nom ahi. Chukit le Pathen koma kipa thu hin sei u hin kati nom ahi. Nangho kati le. Ajeh chu halcha khat aphatchom dan chu halcha khat isei be le. Aman America te sum a ilah ding ahi. Nangho sum a kum khat sunga chu alekha sim kah a chu postdoc tin pa hi khat a doctorate degree jou a tin. Chu kum khat sunga chu lha khat le lakh khat khat, eiho sum a lakh khat khat ahin pe ding. Lekha sim a lakh khat khat sum sang kit chu, hiche tobang chu eiho lah a. Kei amasapen kahi bailam ahi. Kaloi ho lah a kasei le, Lamka sunga officer lenten in jong kum cha lakh khat sang ngai ahi. Nang chapa lekha sim a, akhat a lakh khat khat sang chu kipa um behseh e, atah jong ahi. Hiche chu nangho koma kahin sei doh nom e, kakipah e. Ijat jing sao jongle Pathen vahchoina dingin ngaichen lenna. gam a lengte chu nitin ei nem e. O chu gam chun lhatsate le kelngoi nou lenna khopi, o ka ngai ngei je Zion khopi. Lhatsate le kelngoi nou lenna khopi, o ka ngai ngei je Zion khopi. Pathen vahchoi la sah nau, Pathen phatthei boh peh tau. Pathen vahchoi la ngeitah tah in sadoh piu. Muchin lam hin, Pa Mimin, chukit le kipa thuseina phat mang, Pa Thangjalet, amaho jouse chunga kipa thu isei uvin, amaho jal in Pa Pathen thangvahna ipeh uve. Program aban ichal masang uvin, tipna khat. Mipi in Pathen vahchoi la isah teng uleh, la lamkai hon, lamkai ho a kona hung kihetsah dungjuiyin, Pathen in la eipeh u hi nga lhing tah in na, hiche ho joh hi ana hasah u te, ti hi lamkai ho kona tipna ahi jeh chun, Pathen in eipeh ho, Pathen vahchoi la sah dinga ana peh ho joh hi ana hasah jiu tin, chukit le mipi langin jong la deilhen lam, la lamkai ho koma hin sei ji teng uleh, hiche ho joh hi ana lheng jiu te, ti chu tipna kahin nei ahi e. Chukit le tun program ban achal u tin, tunia taona eilamkaipi ding u Evangelist Pathenmang, ama phat hin la in tin, aman phat hin lah sunga hi, Pathen vahchoi la sa ding nungah Hatboi jong ahin kou ding kahin hetsah e. Hallelujah. Nabonchauvin Jesu minin chibai kahin peuve. Ivangpha mong mong uve. Pathen in phat pha eipeuvin. La le tulum jongle, tunia jong hilai muna kiloikhom thei a eikoi u hi eiho hatna ahipon, Pathen hatna jal ahin. Jan khat jan ni iha ahi jongle, kei deh deh hi ka BP jeh hin ka lhulhop jin. Pathen lhacha teni hi ajeh un jong kaga kimuto uvin le amani jong achol mama in. Jan le imu ji talouva, nampi pohgih poh a, asun ajan a taona puma pang ahiuvin. Ipang nauve ahivanga amani hin ale soma tamjo a apoh u ahin. Hia hi igel a ahile, Pathen puina ahilou ahile, mihem hinkho hi leiset chunga hi umna ding chi ahitalou e. Hijongle tunin jong Pathen in phat pha eipe nalai uvin. Kei jong, jan hia lamkai pun phat mang dinga ahin sei a chun, jan hi jingkah a Pathen eihoupina ho hi, eihoupi ti teng le hin kalungthima kapohnat ho, kanatohna muna, chuho sei ding chu kana kigo nai, kalungthima kagel lai hin, jan hin phat in, eihin pe in ahile. Chua hin tuni hin introduction tobanga kana sei jing khat hin sei inge katin, chuteng le taona khatvei in nei diu, tuni hin thu ni tobangin ahiloule topic ni tobangin cheu hitin, amasapen in Bible, Mark bung 12 chang 27 hi hin sim inge katin. Jou teng le thuphon hin simdoh inge katin, aban le nakihoulim leu hen phan tin. Mark bung 12 chang 27 na ahi. Ama hi, ama athi ho Pathen hilouvin, ahing ho Pathen ahi jo bouve. Hakhel a nakhel u ahi, ati. Pathen in athu hing isim u, ibonchauva dingin phatthei boh tahen. Pathen hi athi ho Pathen ahipoi. Ahing ho Pathen ahi jeh chun Pathen thangvah in um hen. Date 14 July 25, Pathen Lhagao Thuphon 34 a panin 35 sung ga, 35 kah hin sim inge katin. Tahsa a kahin puidoh kami Israel te kapuidoh sangin nangho tahsa le lhagaova kangailut kachate kapuidoh nikho lai phat ho kei dingin ahah joi. Ajeh chu kei dingin nalhagao u kangailutna hi abei thei pon. Veuvin, kami Israel ten keima thu anit lou tengule tahsa a ahinkho jeng jong kasuhmang peh jin. Nangho vang tahsa le lhagaova kavil kangailut kachate nahi jeh uvin natahsau jong kasuhmang peh pouve. Hallelujah. Nalhagao u kangailutna abei thei pon. Hiche hi kei dinga amaho kapui sanga nangho kapui ahahsa joi. Tun nangho vang mihem, nangho vang mi hampha nahiuve. Tahsa a kanam deilhen kami Israel te kangailutna le lhagaova kadeilhen kachate nangho kangailutna achungnung jon. Hinla hethem louvin tunin abang khat in kinelbom tamnan nanei lo tauve. Adih mong mong in, hiche kagel jing lai in, kanatoh jing lai hin, Pathen in eingailut nau hi akidan ji hi kagel lai in, tu chunga hou lamkai ho, mi ambush a lut ho kagel in, inam u hi chan gei lom lom ahi, hichan a hamsetna eito ham ti hi kagel jing lai in, Pathen koma kataovin, kamitlhi long in kanatohna a chun, ajeh chu ipi ham tile inam u ipoh hi um lheh jeng in a. Ajeh chu depression, mi tampi hi depression in tampi hi aum in, numei chapang genthei lengvai, gamchang noiya, chuteng le neh le chah neilouva hahsatna tampi jong aum e. Ahinla, tunin eiho vang chu Pathen kouna oja a, ama ngailutna um ho, ama lhaving noiya kiloikhom ho hi, langkhat a lhagao le tahsa a chun cholna jat chom chom um e hijongle, lungmonna khat, kipana khat, hamphatna khat imu tah jeh uva chu, eiho vang chu ilungthim thim u hi, chuti lom lom a, serious tah a le, lou le, ipi ham, jat chom chom a, ama le ama suicide kibol ding jong itahsan pon na. Loi khat hi exam fail jeh ham, ahilou le depression jat chom chom insung boina ho jeh ahi, vannoi a hing nom talou, inam sunga um ding katahsan ahi. Hijongle, eiho hi Pathen in mi hampha nahiuve, kangailutna kakouna oja ho hi, mi vangpha chungnung nahiuve ti hi, ihamphat dan u hi, mi tampin geldoh ji hijongleu hen, tunia hilai muna hung chengin, igeldoh thei jiuvin iPau Pathen thangvah in um hen. Tunin kasei nom chu ipi ham tia le kanam mite ho, kana sei jing tan, tu chunga Pathen in ilhagao u angailut behseh jeh a eivil nau hi, hou lamkai ho hin, Pathen hi athi ho Pathen hilouva, ahing ho Pathen ahi hi ana hekhel louvin um le, ana um kha pau hi, tunin ivet nai le hin, vangset um lheh jengin, ajeh chu athi ho Pathen hilouva, hingjing Pathen ahi dan, tunia ama hi, ima jouse chunga vaihom le, chuteng le thanei ahi dan, Alpha le Omega Pathen ahi dan, aboncha ama khutsem a vannoi pumpi a, thil mumo, muthei, chuteng le thamkha thei, thamkha mo hijongle, ama aboncha ama ahi hi, hou lamkai hon kichehtah in hechen leu, hitobanga kinelbou tamna ho jong umlou ding katahsan ahi. Chule Bible hi Pathen in vannoi dinga ana peh athu ahi. Ahinla, Bible sang, apepa sanga hi Bible angaisang joh jeh uva boi ahi. Tuna themkhat kasei ding. Athupepa sanga hi Bible sang joh a ikoi khah jeh uva kipal ahiuvin ahi. Chukit le Bible ipom uva ahile asunga thu ho hi ijui kit u le hinna inei ding u ahin. Ijui lou jeh uvin Bible katahsan e ti hon kani le lou uvin, khamna thei ajo uvin, neh lou neh ma ane uvin, kina bou tam abol uvin, chuteng le mi setna ding ahol uvin, chuteng le ipi ham, mi thina ding na atong uvin, teng le ipi ham, neh le don a akitim pouvin. Hichu Bible hi pom ngal le hichu chu bol lou ding ti Bible a kijih hi chu la. Ibola inam pumpin hitobanga chonset ibol u ham? Bible le kapom e tia le ibola athu ijui lou ham kati chu. Seilou ding tampi isei uvin. Ahinla, hiche chu Bible katahsan in, Bible kalval adang bol lou ding ahi ti. Adang hol be lou ding ahi tiu le, asunga thu khu ijat ijui u tam kati chu. Hou lhacha, hou lamkai hon jong ijat najui u tam ti hi het ngai ahi. Bible kalval a adang pom lou ding ahi a le, atiuvin, adang pom lou hel ding atiuvin, doctrine tamtah asem uvin, dan thu tampi hi amol amol a boldoh uvin. Hichu chu ipi a kibol ham tile dan le mol asem u chu ajou le kahin sei ding ahi. Hijeh a chu tunia hi Bible kapom e ti uva le asunga thu apepa chu ija diu ngai chu. Ipi tile kija lou ham? Chukit le Bible lama, Bible jilna lama sang tahtah inei ho hin, vangam lhunna ding le sochatna dinga jil hileu, chubana lhagao mangthai ding matna dinga jilna nei hileu chu, tu chunga vannoiya amisemte, alhagao ngailupa, ama eikouna ho hi a-o ajah diu chu. Ipi jeh a jah theilou ham tia le, a Bible jil u hi, tunia hi lhagao mang matna le sochatna dinga kijil hilouvin, Bible jil u hi lhagao mang khohsahna dinga jil hilouvin, abana neh le chah kiholna dinga jil ahiuve kati nom ahi. Ipi jeh a kasei ham? Bible ijil uvin, interview a iche uvin, tunia ahiloule hi interview a ipass lou uva le black business a lut jong um ji ahi. Bible hi tunia job tobanga ahiloule government service tobanga hi ibol uva, Pathen natoh hi tunia hi kineh holna bama ibol uva, mi lhagao ingailut lou chu. Bible hi jil a le lhagao mang matna ding mang u hitin, hileu hen, ihoubung uva ibola drug addict hi ijat um ding ham kati chu la. Hou lamkai hon hiche lhagao mangthai le, chuteng le Pathen natoh dinga, Pakai lenggam natoh dinga jil hilouvin, itumpi ding uva ijil jeh uva hi, tu chunga hi Pathen o ijah theilou ahi. Tuni ngaima poute kasopite ho, nommo sa poute, ajeh chu pohgih depression ahiloule chu jeh a hi kinei ahi. Ipi jeh in, itoh ding kin itoh lou jeh uva, tunia Pathen in eivilna ho jong idem jing jeh u, idem jing u hi phalou u chu. Tuna ibola chu, tuna kasei nom kit khat chu ipi ham tile, hilai dem a panha lah ho hin, koimacha jong counseling bol kha hih ve tau Pathen thu a. Bible thu gahil hih ve tau. Platform a jong sei kha hih ve tau. Stage a pulpit a jong Pathen thu sei kha hih ve tau. Hilai demna hi bang sia so uva, abol uva. Khatvei chu kadonbut in, YouTuber ho hin, neh holna ding lampi dang nanei lou hijeh a, mi jouse YouTuber soh gam nahi tau ham kati chu. Dih lou ham o? Adih chacha kasei ahi, Pathen jal a chu. Ajeh chu tunia kasei ho hi, tunia kin kasei louvin, Pathen in pha asah ho kasei. Isuh diu ngai e, tunin sopite ho. Kin lai thu kamo sei sei hipoi. Tunin, veuvin, inam le igam hi kipuna ahi. Kum ijat Pathen a platform a ijat, tunia hou lamkai hon, asei tabang bang u, doctrine dihlou ahi, khuti ahi, ahiloule hitabang chu ahi, amaho mission adih poi, amaho chepi dan adih poi, ahiloule khuti ahi, hiche ahiloule hiti ding ahi ti hi, platform ijat a kisei ham? Atulai a, asei tabang bang hi, kum 30 val kana sei ahitai. Hallelujah. Ipi jeh in, Pathen adihtah in ihou pouve kati nom in ahi. Pathen thu jong hi dihtah in ikihil pouve sopite ho. Pathen hina jong identity ihe pouvin ahi, eihon jong ikihet pouvin ahi. Akhutia le tuna akhel ding mong hi, kinel ding mong hi ve ti kaseidoh nom in ahi. Ipi jeh in, tuna ithuhet ho, ithujah ho hi, tunin vang, hilai muna atahsan ho, tuna hilai muna muchen ho, tunia hilai muna, tuna athuja ho, a-ogin ngaiya, iPau Pathen, hatchungnung Pathen, Alpha le Omega in eivil nau hechen ho vang, ilungmong uvin, mi hampha uvin, ivangpha uve. Hallelujah. Hiche khel a um tapon ahi. Tunia kum 3 sung eivil pau, tuna a-oja ho hi, kon ijat sei jongle tunin, veuvin, mi hampha ihiuve. Hallelujah. Ahechen lou thusei maimai a kidoi ding hitalou. GMF hi dia subei da ute subei phat nai tai ti ho pou chu. Hung subei tang vo. Ibola kum 3 hichan geiya subei ding tiuva subei lou nahi uvam na. Pathen in nabungbua natun ding nalai. Hatchungnung Pathen toh ikidou kha le boi ahi na. Vantil ho, Michael vantil in aven ahi. Vantil hon jong aven jing ahi. Tuna eiho jouse atahsan ho jong vantil in eiumpiu ahi. Accident theina ijat kato tam Pathen in eihoidoh, hallelujah. Pathen in akhut in eidom e. Kakeng ho jong akisukha poi, kalu jong akitong kha poi. Pathen kathangvah ahi. GMF dia kahung kal vei li vei nga hi accident katoh in imacha kati poi. Hallelujah. Tunin kangaito a le, tunin Pathen o hi ipi a ijah thei lou ham. Blind a Pathen ihou jeh u ahi kati nom in ahi. Blind iti teng le hin, hisap don ham ahilou le, kimuchen tahtah louva, ahilou le, ipi ham khat thil khat chu target neilou a ikap mai le, kikha teitei chu. Target neilouva, bang khat chu ikap mai le, ahilou le, a point, ahilou le, target point chu ikha lou, ikap a, target chu idoi lou ahile, kikha thei lou a, imo kap kap ahile, abang ho chu kikha thou chu na. Ahivanga tua hi, eiho hin Pathen ihou hi, koi chu ihou ham ti ihet lou, blind a ihou bou chu. Ilhunna diu jong ihet pouve, sopite ho. Pathen jong eihet lou ahile chun, recognize einei lou ahile chun, mi vangse ihi diu chu. Hijeh a hi, tunia hi, keima kelngoi hon ka-o ahiuvin, ken jong amaho kahe, ati lou. Tuna amaho a kona koima chan eilahpeh talou ding, mihon eilahpeh talou ding, kei khut a kona ati chu la. Atutia le tunia nang Pathen in nalhatdohna, nahuhhingna, nalhunna ding, van khopi, athisan a eichohpeh pau hi, tuna namuchen lou ahile, itiba natahsan thei ding ham? Tuna Bible ijih lou ihet nau, tunia hi, van gam ilut diu ahipon ahi, ihet nauvin van khopi ilut pouvinte. Hijeh chun tunin sopite ho, ha khel a, akhel u ahitai, ati. Bible kahin simdoh na chun, ha bol a bolkhel mong mong u ahitai ti chu. Ipi jeh a bolkhel u ham? Tuna Pathen alhagao va eivil pau, aman eingailutna ho, hechen thei lou. Tuna Bible kapom e tia jui lou ho hi, tuna aseina hi chu. Bible kapom in a kalval kan, adang um tapoi. Ahilou le hiche kalval um tapoi. Adang hol be talou ding ti hon. Ibola kani ibol uva, black business ibol uva, thil dihlou lou ibol uva, neh le chah kitim lou. Ahilou le jouseina hin koi man nalai u ham? Lhagao mang man dinga ibola ikon lou ham? Lhagao mangthah ding ho ibola ilungset thei lou, ingailut thei lou ham? Imuchen pouve, Bible ipom pouve tina ahi. Hijeh chun tuni hin ngaito hitin, inam pumpin Pathen hi, Pathen hing hatchungnung ahi hi geldoh utin, hejing utin, tahsan taute, sopite ho, ivangset behseh diu ahi. Taona khat namang utin, taona item kahin gonna ahin, akhatna, inam pumpiuvin Pathen dihtah ihetchet uva, ihou theina diuva itao diu ahi tunia hi na. Pathen ihetchen pouve. Pathen thu jong isei, adihtah isei thei pouve ahi. Pathen thu jong hi tuna ikihilkhel gam tauvin ahi. Atah hilou lhem in ikibol gam tauvin ahi. Thutah louvin ikilhem chavai uvin, tunin tahsan jong ikikop uvin, pastor pa tahsan jong chu member hon kikoppi uvin, ahivanga achonnau phatlou jeh in alut tapouve ti Rom bung 10na a kimu kha ahitai. Amahon tahsa a kiengbol a, tunia amaho kihambol ahivangin, Pathen chonphatna neilou jeh uvin, Pathen chonphatna alut tapouve ti chu Rom bung 10 chang 1, chang 2, chang 3 a chun sim le chu. Amaho a kona phudoh ding agot jeh uvin Pathen chonphatna ahe tapouve ti chu. Lut jong alut lou diu ahi ti chu. Tuna emotional ham, ahilouleh, ipi ham kivaipohna dan maimai a houbung che hita jeh uva chu, tunia hi, Pathen dihtah ihetchet theilou tah jeh uva hi, Pathen in eivil nau hi imuchen theilou ahin, hijeh chun Pathen hi ihetchet uva, ahouten lhagao le thutah a hou ding mong ahi ti pa hi, inam pumpi in ihet thei diuva itao diu ahi. Anina a, inam pumpi in Pathen kouna ihet soh kei diu hi Pathen in adei ahi. Tengle vangbohna ichan diu jong atup aman akoisa um ahi. Akhuti ahile Pathen aw ijah soh kei teng ule inamu dam ding ahi. Ahinla tahsan ho jal a chu Pathen in eivil jing diu ahi nai. Hijongle tuna ibonchauva vangbohna chu ngaicha ahi. Koimacha ikivetda pouve. Hijeh chun tunia hi vangbohna pethei pa bel u hitin, ama hi a-aw ihet uva, ama mi hithei diuva, inam pumpi dinga itao diu ahi. Hiche teni ding chun, Pathen dihtah ihetchet uva ihou thei diu, aban le a-aw a ihung vil pau muchen thei dingin, inam pumpiu kingailutna um thei dingin tao u hitin, achaina chu keiman hin nei tang kate, taona nei taute. Hallelujah, amen, hallelujah. Bang loma lungsetna le ngailutna. O Pakai Pathen, nangin eiumpi. Aloupi Pakai. Hichun nakoma kipa thu kasei. Vahchoi dia lom nangma le. Thangvah dia lom nangma le. Nakiden jeh koi ham Pakai asei jou ding. Nakiden jeh naloupi dan koi ham ahethem jou ding a. Pakai. Nei ngailutna ho hi o aloupi Pakai. Nei ngailutna ho hi asun ajan a Pakai nei vilna ho hi. Vahchoi chimlou, thangvah chimlou, Pakai choi-atna chimlou dinga, Pakai nangin nei hung vil u ahi. Hinla kanam mite ho, kahethem poi. Nangma douna in kachonse uvin. Naloupina ho kamudoh tapouvin. Nangma nei vilnau jong notthah uvin kakoi tauvin. Keiho kichehsahna in Pakai kavaihom uvin. Nadounan kachonse uve Pa. Itichan hahsatna ho hi kathoh jing nalai diu ham. Chonse nam kahi uve Pa. Nei ngaidam un. Hijongle kachonset nau sanga chungnung joh a nei ngailut jeh un namin kathangvah uve. Hibang loma ngailutna kidang. Twikhanglen bang lungsetna hi twilet banga khotona nasem ho, nasem hel ham Pa. Calvary ngailutna chun, o, kanam u hi. Nei hung vil uvin lang, Pakai, nangma hechen lou ho, na-ot ja lou hon jong ja hen tia nakoma katao ahi. Loupina jouse nangma changin. Nazareth Jesu minin katao nahi. Amen. Hallelujah. In, Hatboi in, Pathen vahchoi la khat hung san tin, second session a jou le ana lut le han. Noplenna kol in, nang dinmun insung dinmun, bep bep kit o. Neh le don sum le pai jeh in boipu hite o, kivai gei khante. Jesu hi kisan lou utin, gam le nam tin jong machal jing ute. Anom jing tin kikhel hih in, genthei jing in kikhel hih in. Noplenna kol in lhumsah hih in. Nang dinmun insung dinmun, nang dinmun bep pha kit o. Genthei jing din kikhel hih in. Noplenna, noplenna kol in lhumsah hih in. Nang dinmun insung dinmun bep pha kit o. Hallelujah. Tujingkah chu kijil thu ahin, ana hethem utin. Chulai hi, tulai a inam dinmun toh kitoh a kisemphatna ding, insung le gam le nam semphatna ding la ahin. Tujingkah chung kijil tract an hol thu ahin, ana kihethem ute. Hichu Pathen jana Pathen vahchoina an sah ahin, kipapi uvin, Pathen in phatthei boh hen lang, Hatboi. Neo lou e. Bible mun khat na simdoh kit ing katin, chu teng le phaitem khat ni che diu ahin. Chuna ding ahin, Second Kings bung 20 chang 1 kan sim ding ahi. Hiche lai hin Hezekiah hi hanat in anan, athi pai ding ahitai. Hichun Amoz chapa Isai themgaopa chu ahenga ahungin, ajah a ahung seitai. Pakai hin hitin asei e, na insung mite kisemtup tan. Ajeh chu nangma damdoh louva nathi den teitei ding ahitai, tin asei e, ahung ti. Pathen in athu isim u bonchauvin phatthei boh tahen. Bible kan simna hin, na insung mite kisemtup tan, ti ahi. Hilai a hin, ivet a le Hezekiah hi hanat in anan, thi pai ding ahitai, ti hi. Amoz chapa Isai themgao hi ahangsan in, tulai in Pathen thusei hon mi kiphoh ngam lou, leng ho jong kiphoh ngam lou, nang suphare, suphare, loina phare ti ahi. Reverend Chungthang in kana sei kha tan, mi ho nang naphapoi nati a, nang phatare nati a le, min thusei a nanung kou lou ding ahi. Nang phare, ei suphare, loina phare nati a le, mi hon nakou kou ding ahi ti. Inla kisei thei lou. Hichun tulai a ivet a le, hitobang a hangsan, vetsah nia John Baptist jong chu Herodias, tunia vetong Herod in amatsah a John Baptist songkul a khum chu, alol atan chu ipi a hangsan tah a thu asei chu la. Hello ong. Nangin mi ji nalah peh a ji a nanei adih poi, atia aphoh le, hiche chu, tunia John Baptist chu agamatsah a songkul a, ahena alol atan chu. Hia chu Pakai Jesu ahung a chu, tunia ivet a le, songkul a alut lai a chu Pakai Jesu thu natoh ho le, athusei ho ajah a, thil kidang abol ho ajah a hi, ahung dinga kanga diu chu nang nahi tam tia agadohsah chu. John Baptist asei jui ho sot. Tunin mitchon kho mu tai, kipana thupha, muntina mithi kaithou um tai, hiche chu gaseipeh uvin John Baptist atipeh chu Jesun na. Alhamun in ahi. Tunin jong ven, inga jing u, ahilouleh, i Pau Pathen ama hi, tunia ihung vil pau hi, tunia lunghem tamtah, ingana, inga ji vang uva, nga jou talou. Ahilouleh, Pakai hung loi in, tia ikou teng jongle, ipi ti ding ham, kiphatlamna, jat chom chom, ahilou khat ahidoh o ti ho bang. Jat chom chom confuse ibol, ihi jiuva, Pathen hi ahina banga kivahchoi theilou tamtah hi namsung le imi hina a um jin ahi. Hijongle Isai themgaovin Hezekiah koma hi ipi asei em tile, nadamdoh talou ding, nathi den ding ahi, na insung semtup tan, ati. Angaito ahile, hiche laiya mi dammo laitah a nathi den ding, nadam talou ding ahi kiti chu thil nom hilou. Hijongle tunin Hezekiah hi tua akisin banglam angan, Pakai, kahinkho hi nanga dinga ichan geiya tomngai kana soh a, nanga dinga pan kana lah ham? Hijeh chun tunin kahinkho hi neigelkhoh pen tia taona mitlhi longa akah laiyin, Pathen in Isai themgao Amos chapa chu phungkim laiya jong pot nailouvin, kami Israel, Judah te lengpa, ama kamipa khu, lengchapa khu, ataona mitlhi lon, akana o kajatai, chenlang gaseipeh in, tunia hi ahinkho hi ni thum joule, kum 15, ni thum joule Pakai houin kaiya che ding ahi, akum jong hi kum 15 ahinkho kajop be peh ding ahitai, ati e. Hallelujah. Ahin, kum 15 ahung damin, ahinla, a insung, gamsung, houna tampi tong henlang, lenggam chu sudih henlang, ahilouleh, hou le beh ho tampi sudih henlang, doiphung, aiphung tamtah sumang henlang, Pakai houna, houin tungdoh jongle, tunin ven, a insung hi ana vetkol lou hi maithei ahi, sopite ho. Na insung semtup tan. Hiche a proof na chu hin sei inge kate. Ama chapa chu Manasseh ahi. Manasseh chun apa khela lengvai ahin poh chun, tunin vet na le, achapa Manasseh achapa in akithoi in ahi. Achapa athat in ahi. Agou vamin doi houna ana mang in ahi. Akhutia le achapa jeng jong chu, tunia Pathen lunglhaina a, a insung semtupna dinga hi pan lah lou hinte ti hi a proof na akimun ahi. Tunin jong veuvin, sopite ho, hilai a ikikhom khom nauve, ahivangin, tunin na insung semtup lou atam in ahi. Ka insung semtup lou atam in ahi. Tunin namsung semtup lou atam in ahi. Akhutia le, tunia muchi the pan, muchi the ahile, phat chomkhat jouvin, mun khat lentah na ongin, ipi jeh a chulai chu muchi keh lou ham tia le, adinna mun chu muchi ana the kha lou ahi ti. Tuna platform a thu tampi sei laiya, ichate jong jukham sava ana um thei ahi, tunin sopite ho. Insung sem lou tama tam inam ahilou igam a hi. Tampi hi tunin insung semtup dingin Pathen in eikou uvin ahi. Tu chunga hung lona jong hi insung semtup dinga akou ahi. Akhutia le, tunia Hezekiah hin insung agelkhoh lou tina ahi chu. Hia, hiche phat chun, veuvin, Babylon lengpa in ipi ana bol a. Adammo thu hi Babylon lengpan ana jatan, palai ho ahin solin, Hezekiah vil dingin ahungin, thil man tamtah jong ana pohsah in ahile, hia chun ama hin, amelmate ho, ahilouleh ama dou ho ahi lam helouva, a insunga, indan sungnunga, Israel te, ahilouleh Judah te thilkeu ho, amanchah ho, aleng panmuna, ahilouleh thilkeu ho jouse hi, tunia palai ho avetsah soh kei tan. Hia chun Isai themgao, Amos chapa ache kit in, tunia Babylon palai ho hi, na insunga thil ho jouse hi, amu soh hitam tile, kavetsah lou khatcha um tapoi. Tunia hiche na melmapa, tuna na insunga thil jouse thilkeu ho na vetsah soh banga hi, phat khat nikho khat tengle Babylon gama, tunan Nang le na insung mite ho jouse suh a nakitol diu ahitai, atipeh. Vangsetna um lheh jeng. Tuna hi eihon jong melma inei uvin ahi. Na melma toh compromise nahi a, nakichem a ahile tuna phat khat tengle na insunga chu nang that thei a hung pang ding chu. Tunin jong i society uva, ahiloule i nam pumpi a hin, i melmate ho, tunin ve hiti i kidoupi ho, ahiloule eiho that gam dinga, nini kah a suhmang jeng dinga eigo ho, amaho toh kiloikhom a, athil nei ho neikhom a, ama toh kiloikhom, melma toh, tunia kichem tamtah um nahi, i lah uva, i society a, i nam pumpi a hi. Hiche jeh a hi boi ihiuvin ahi. Tunin na melma chu tunia Pathen jal a, lhagao lama iti tengle na melma chu agilkel le, an nehsah inlang, adang achah le tui donsah in ati nai. Tunin ngaidam in na melma chu ati nai. Tuna nathat ding pa, tuna na melma Satan chu nangin an naneh khompi a le iti phat dam na. Na insung semtup tan, tunin sopite ho. Insung semtup ding tam e. Insung semtupna dinga, ahi tengle hin, nangma nakisemtup masat ngai chu. Tuna nang kisemtup masa louva, tuna hi keiman, insung semtup ding kagon a le thei lou. Nang nahina pa chu phatah a nakivetchen a, assurance of salvation, huhhingna nanei masatna, chujou tengle na insung chu aban bana, houbung abana, gamsung abana, society hung hi ding ahi. Hichun amasapen tah hi, tuna kisemphatna ding ahin amasa, eima kisemphat angaiye. Anina na insung semphat angaiyin, athumna houbung, aning kasei pong kate, houbung semphatna ding ahin, tunia angaiyin ahi. Abana gamsung sempha u hite. Abana organization sunga jong, i organization sung chu, nam sepai hon jong organization sung chu akisemphat angaiyin, akisemtup angaiyin. Abana CSO hon jong, Kuki Inpi in jong, tunia hi ama society sung chu asem angaiyin. Ahilou le KSO hon jong amaho, philanthropic organization hon jong abona ama ama akisemphat ngai chu la. Gal neite ihiu chu la. Ale kimel, ikimaitopi diu, melma hi alen alen ahi. Tahsa le lhagao va tuna hi gal bol ding ihi jeh uva chu. Tuna tahsa nathat thei melma ho jong chu tunia hi nakichempi got na le, tunin aphat louva nakichempi a le, nathi ding ahi phat khat tin. Hichun tunin gal do ding ho, tunia hi Pathen lama hahpan a ipan diu, eisempa Pathen, idinga galjoupa, tuna melma ho that gam thei, chuteng le ama eihuhdoh thei, thina a kona eisohchatsah thei, chuteng le aman thahatna eipe thei pa hi, nabel louva, ibel louva le, tunia hi, melmate nabel a le, nang dinga, tunia hi phat khat teng le nahinkho beina hung hi ding. Tahsa le lhagao va jong tuni hin, agoma gal do ding ihiuvin ahi. Akhutia le, kisemphatna dinga hi ipi ipi ngai ham. Taona ngaiye, ahilou le Bible sim jing ngaiye, lhagao lam thudol a, miho ngailutna ngaiye, ken kavet ji chu sopite ho. Ache le vale society ahilou le bazar lunga um ho jong khu, ama hi huhhing anei na de o, apengthah na de o, ama hi thi thei hin, kei jong thi thei kahin ti hi kagel pha chu. Ahilou le tunia lampi ana sem ho jong khu, o, ijat ham khat thi ta chu la, gal sunga hi na. Lampi sem ding um talou pi chu, o, ijat ham khat. Tua jong um nalai u khu na. Hiche khu sum 10, 20 pe sang Pathen thu hil chu pha chu na. Hello ha. Ahile houbung hon jong ihil ngai chu la. Koi houbung ham. Hichun tunin ngaito hitin, houbung sung semphat angaiyin, gamsung semphat angaiyin, organization semphat angaiyin, CSO sung semphat angaiyin, abana hitobang semphatna ngai ho hi, tunia hi, o, nampi kisemphatna dinga hi, hilai muna hin, Pathen in eikou uvin ahi. Pathen in hung uvin, kangailutna kouna o hi hung jauvin, hung ngailutna hung kilah uvin, lhagao mang namat theina diuvin, ahilou le, kingailutna nanei uva, nakipumkhat uva, chuteng le, tunia lhagao mang khohsahna nanei theina diuvin, hung uvin lang hung taokhom nati le, tunia kinom lou, hou lamkai ho, amasapen a, adapen a pang. Ngailut e tiu jong la da pen a pang ti nai chu. Ei ngailu pa nei kou va kiche nom lou chu, melma pa na kou le che ding ti nai chu. Thutah a hethei tapouvin. Tunia i saithem gauvin asei banga, avom akang hisah a, asan, ahilou le ipi ham, muthim khovah hisah ho, ati banga ahi ding dol a thil jouse hi um thei talou. I society u kitona um talou. Ahilou le ibol u jong le achom achom a groupism, ahilou le party party a kikhan a, semphat ding kigolou, semset ding ngan se. Akhu dia le tunia hi, na insung semtoh tan ti mopohna i kihet lou, ti nai. Hichun duty ipeh u chu Pathen in assignment, ahilou le a purpose a kon um ahi. Hia chu katundoh ding nahi tah jeh uvin nangho kisempha uvin ati. Hia chu tunia, ajo a kasei ma banga, tuna Pathen in eikou va, a-o ijat teng u le hin, i kisemphat teng u le hin, Pathen in vangbohna tampi eipeh diu ahi jeh a chu, tunia hi, Pathen vangbohna hi, i hetthem uva, chuteng le, i kou uva, i kisemphat diu hi, Pathen in adei lhon e. Eideisah u ahi. Jan hin, loite ho toh mun khat a katou khom. Pathen thu hi tahtah society u thu ahi. Kasei uvin le, a solution ni um thei. Hilang isei le, hilang vat, hilang isei le, hilang vat. Tahsa thu isei jong le, avat ngen, avat ngen na, suhtoh ding tam behseh. Ahile, ahilai a kasei u le, pungkal li katou vang uva seilhah umlou. Solution ding um thei lou. Hijongle, akhatna chu Pathen ahi teng le vang, in amu kitungdoh ding. Hallelujah. Ipi bol jongle hon, tunia hi, Pathen in eikou nau hi, tuna hi, sehgimna pa hi, i hetthem uva accept ibol teng u le hin, tuna idam diu ahi ti, tunin seidoh nom uvin ahi. Vangbohna ichan nom uva, Pathen in eivil nau, tunia hi hamphatna kapeh diu ahi ti pa, akitepna hi, amolso theina ngai hi, ihon duty inei u ahi. Semphat ding inam sunga tamtah um, insunga jong tamtah um, houbunga jong tamtah um. Chuteng le society a jong tamtah um ahi, sopite ho. Hihen kipan utin, koi ngan sei diu ham? Tunin eiho atahsan ho, online a pang ho hen lang, chuteng le nunga hin ve ding ho hen lang, hilai kihin follow jing ahilou le, ahita kiloikhom jing ho hin, eiho beh in, tunia hi, inam semphatna dinga ipan hi, tanglouva Pakai o ijah jing uva ahile, tuni hin, inam u hi phat khat teng le, Pathen in eitundoh thotho diu ahi ti hi, kisonglal pou te, sopite ho. Hichu Pathen promise ahilou, Pathen kitepna ahi. Tuna eiho chunga Pathen alung ahi, lhai e, ahivangin, atahsan lou ho chunga alunglhai poi. Na. Akhutia le avat chu ipi ham tile hon, taona hapan a ipan uva hilai a hi, tanglouva Pakai na itoh uva, pang jing dinga hi pan ilah diu pa hi, tuna aman kisemphatna dinga adei pen ahi. Pathen loupina ding itile, loupi sa ahin. UPS in loupina ding mong mong ja nom hin. Ama hi, aloupi sa ahi, Pathen kan vahchoi ve ti di dan. Pathen vahchoina dingin gasei ing kati. Kei jong hi, tun neokhat gasei ing kati. Ipi ati ahile tunia hilai kadin thei ham? Kei kiphatsei kahipon. Lakh khat chunglang kaloi hon alo ahitan. Ahivanga ibola hichu kan dalha a, genthei tah a hinkho kaman ham? Pathen na katoh ham? Pathen hatchungnung kakineppi e. Hallelujah. Ipi jeh in, ka service kangan, Pathen na katong, 94 a pat in Pathen na akham kham in voluntary ngan in katong in. Koiman sponsor eibol, kala le eibol jongle, hichu asot pon. Hijongle, keima le keiman katong in, katam in, ahilou kachen, kabol jing in, hia chu mitheng pol jong ten ponbuh semin, ama le aman na atong in. Hia chun toh thei kham kham in ti chun, ahung kichen, ahung kichen, akichen, akichen Pathen tahsan. Ama kin ibol ahile, Pathen in eikin abol ding ahi ti ka principle ka kingaina ahi. Ahile ti chun chapang ho lekha sim lai ding tah a, 93, 24 July a ka service voluntary kan la a Pathen natong na commitment kan nei chun mi hon angol tave, ka officer hon, ahilou le ka tohkhompi hon, chapang cha hi ja, ibola service na ngah dem, chapang ho lekha sim ding boi lou dem, Pathen in hin kingaito nante, katin. Hia chun, July 24 a chun final kan kisei in Churachandpur langa kahung tai. National Hydro Corporation a katoh. Hijongle Pathen in kaloi kagol hon building akichon, phailei akichon, nop le Delhi, Mumbai, Kolkata langa chate akoi uvin. Lekha asim sang ken high school dung pouva kakoi len. Ahinla Pathen in kidang tah in high school cha jongle, tunin private a ati chun aban ahung che uvin. Graduate hi mi li langin achai in, mi nga langin. Khat chu ahile achai jou tapon. Hijongle tunin ama ama lampi cheh a ache uvin. Ama ama lampi cheh a akipei uvin. Ahile Pathen in neh le chah a lungdong dingin Pathen eikoi tapouve. Hallelujah. Akhuti le Pathen imu nom ahi dan chu kilang ta chu le na. Akhuti le tunia hi Pathen in ama naitoh a la eikin chu aman abol e ti chu dih ta chu le na. Hallelujah. Hia chu kalungdong lou. Hia chu convention ham association in lo eipeh lou vanga che che jeng kei chu na. Hilou vo. Akoiman eipeh jongle neh pou le pha chu le na. Koi sum la kidei lou ja. Ahivanga chu sum chu koi adei lou um ding ham na. Pu Thanghem in, Molnom, Pu Thanghem in, mi jouse hi ache lele hon sum, sum, sum tavah lele ahi ve. Koi sum dei lou um ding ham hijongle. Alam louva sum kadei pon. Building kisa jouse jong kakipapi pon. Gari kicha jouse jong kakipapi lou ahi kei vang chu. Ipi jeh in, ahung konna di, adihna dem ti ho kaha khol chu kati. Koiman eingansei jong hilou. Lighthouse maiya akilhonpi pa kei cycle a kalhai in, genthei tah in Pathen na katong in. Ahile hichea chu ipi ti tam tile, Evangelist pu, silanga building kiso khu nasa thei na na, atin. Ibola, naotcha nam katile, kinei le kati chu, otcha hih beh o, nang sum jong pang mai thei hi, kati. Khuti o, kati. Na department a ahilou le development fund nang dinga hung khat chu langa khu daivat ni mai thei, building asah u mai thei, nang share pang ding kati. Khuti ahile vang kipa thei pon a, ati. Dih chu le na. Amin ama living standard dungjuiya lo pe chu le gazetted officer ho jong na. Avala crore crore a insah na ding thu um hi. Vana hung khel lha lou le. Hia chu sei sei leu hen, alunghang jong um un tin. Ipi jongle society semphat ding atam e tina kasei. Hichu kisih diu tin, neh le chah, gu le da la, ahilou le corruption, jat chom chom ho hi, lenggam ahung lhun teng le chu abei lou ahile, tuni nom deh ponte. Isopi uvin, vangam jong amaho um ahile, nom deh ponte ti khat aum in na. Hichun tunia hi kisuhtheng lou ahile Pathen ilah uva vaihom thei hi ve ta o. Tun jong gam hi mu leu hen. Ama ama department ama ama chang jou ding ta chu me. Vetsah dinga athanei ho hi aboncha surrender bol masat lou ahile. Pu se peon cha jong kichang man hih inte. Ahivanga chu GMFDI dinga ikinep khat um ma. Ipi jongle Pathen hi bel phot phot u tin, kisudih u tin, tunia hi insung cheh u, inam u isudih leu hen, Pathen in vangbohna eipeh diu hi, ikinepnau hi chu chu i future u ahi. Tunia Pathen na tongkhom jing dingin, thahat tah a pang jing dingin, taona mei ti kong jing dingin, tunia hangsan tah a pang jing dingin Pathen in ibonchauvin phatthei boh u hen. Taona nei taute, achaina dingin. Item hin sei inge katin, tunin UPS in, Pathen mipan, taona chaina hin nei hen lang, chuchu, phat chaina diu hin tin. Inam pumpiuvin, eima insung le society ho hi, imopohna ho jouse hi semphat ahi thei diuvin tao u hite na. Chuteng le Pathen in ama a-o a eivil theinau lhacha, Pathen in kidang tah a hilai muna eilhenpi ho hi, amaho um hile Pathen vilna ihi theilou diu chu na. Hia hi kipa thu sei u tin. Hilai sung mong mong a natong ho, lhacha Pathen in atun ho, mipi ho jouse jong kitaopi u tin na. Achaina a, nam boina ho hi, veute, sopite ho, imasang uva bing e, mu thim in ahi. Ipi to ding u kisei thei poi. Hijongle tunin hatchungnung Pathen eiho taona jal a, hiche gal le tol jong atuh tang thei ahi jeh in Pathen thangvah u hite na. Hatchungnung Pathen in eihung vil kit diu jong hi, ama program ahi ahile chun, anop phat phat a eihung vil ding u sei jeng u hite. Eihon by force ibol thei pouve na. Pathen tohgon ipi um ham ti akihe thei poi. Pakai nangma thu thu ahi. Maranatha, Pakai hung loi in vang chu kangaicha uve tiu tin na. Hijongle nangma thu thu hihen tin Pathen koma tao u hite. Ibonchauvin taona nei u tin Pu PS in achaina nei ding tunia phat chaina ding ahitai. Tao pan tao hite. Hallelujah, amen, hallelujah. Pathen, He Pa, ka nam u kigo masa. Ka nam u, hitabanga Meitei ho thachai ding sapi sum. Nangin ngailutna nei hu. O, He Pa, Meitei hon, He Pa. Meithal meichang tamtah government toh kithoa thachai ding tipiu chu He Pa, nangin nei huhdoh uvin. Michael vantil na sola. Nachate muntina nei huhdoh uva. O, nalungsetna neichan a kinang behseh in kakipah uve, He Pa, nang kathangvah nahi. Tuni hin, He Pa, kanam mite lah uva, He Pa, nangma seingai lou, nangma tahsan lou atam nalai jin. Naga gal hin nei tildohpi kit tauvin ahi. Achama hung an pon, He Pa. Alungtah hon nangma nahetheina diuva kisih a nangma nabel uva, mitlhi puma nangma nabel uva, nangma tahsanna achan theina diuva nangin nabol kit ahin. Ahinla He Pa, nunao chapang ho ding kagel lai le kapon. Ajeh chu chahsa ten jong ana ngol, cho ding ima koima chan ape tapouve ti kajauvin. Aban bana Kangpokpi district a ho aboi lheh tauve ti kajauvin. Chule tuni phat na hi Kuki Inpi le UNC jong kihou lheh ti kajan, He Pa. Ipi kasei diu hitam, He Pa, kamitmo nahou hi. Hoiya kakisop theng diu hitam, He Pa. Nanga kona neimel khu louva, nalungset neichan louva le nachate hi, He Pa, muntina hi sugep dinga um kahi tauve. Lungset in, He Pa, nangman nachate neingailut uva. Chutobanga chu lhagao a kachate tah neikou. Nalhagao a nachate a neisah u ahitah jeh in, kathohlal val diu jong neipeh uvin, He Pa. He Pa, nangma mi lungset na kahi. Nangma nachate neihoinam kit uva, amavang atahsan theilou lai ho jousen nangma natahsan theina dingin. O Pakai, hi koma GMFDI a hung lhung theilou hon jong online a gamtina nangma tahsan tah a nabel uva, nalungsetna, nahuhhingna chan diu kataovin ahi. O Pakai, tuni nikhoa mi lungset uva evangelist teni ahin, gollhang Nek Robert ahi. Amaho thum tete, He Pa, nangin ngailutna jal a kanam u mipi. Nangma thilpeh. Hinla amaho jong agenthei lheh jeng tauve, He Pa, nangin tahsa tah in jong damna pen lang. Lungleng vaiamna ho jouse jong nangin. O gamtina thuthang alungdong jousen aphon jiu ahin, jeh ahi. Hahsatna jouse ajah uva, lungkham a jan hah khovah vah hitauvin. Lungset in nangin navanthatna chun hin tom kit in, hin suhhatna, nachate dinga pe ding vat ngailou ka Pathen, nangin neh le chah hen lang, lhagao a tahsa, ijakai a vonna kithopi jing dingin nalungset ngaichan kataovin ahi. Chule nachaten kalhangai lheh jeng tauve, Pa. Nahung kit ding kangah lou loi ta. Ahinla keiho thuthu neipon, ka Pau theng, vannoi leiset pumpi nang sem ahin. Ahsi ho geiya nang sem ahin. Hibanga vannoi leiset pumpi sempa hi kanam miten itin nahet theilou ham, He Pa. O Pakai. Amaho het dinga naneo behseh toh kilou jengin, He Pa, neingaidam uvin lang. Lungsetna mo jouse jong nahil a. Nagamte, He Pa, keiho nangho thum sanga lenjo kapeh ding nati pa chu, He Pa, nangman neipe tauvin, He Pa. Vannoi leiset a jong nangma min loupi tah in kathangvah uva, kavahchoi uva. Neingailutnau le nalhatdamna thu hi vannoi a kaphonjal theina diuvin, nangin keiho neisudam tauvin tia katao ahi. Tuphat in kainkochauvin nalungsetna, neingailutnau, kakipanau kaphong uvin. Kadei kangai ho kalhun uvin, chuho jouse chu ilungset pen u ka Pakai Jesu Christa min in eisanpeh un. Hallelujah.